Amen.
ke tse sebaka se ke le dumedise lotlhe mo leineng le le maatla la morena wa rona Jesu Kriste. Re leboga Modimo ka gore ke Modimo. Re mo lebogela sebaka sa re hileng sone go tla go gomotsa banka rona, go tla go gomotsa ba masika le ba ditsala. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mme ke go lebogele sebaka seo se mphileng se mogolole. Modimo wa kagiso a re seogatse. Betso jaaka sa tswa go bua ke moruti Matlolane, ke monnawe ke tsere kgaitsadie. Modimo wa kagiso a re seogatse. Ke gore ha ke la ke tseye go ikgomotsa ba gaetsho. Modimo wa kagiso a re seogatse. Bible a re mo metlheng ya bohelo e mongwe le mongwe o tla gomotsa, o tla ikgomotsa. Dintsu di tla nna dintsi yela mo e tla reng gore tla o nthuse ka kwano le ena ba re le nna ke hamo. Modimo wa kagiso a re seogatse. A re o tsena kere ke a sione nkgone, nna ke tsena kere ke a sekgowa ba gaetsho. Ke tsena kere ke e tshomang, ke tsena Resurrection Power Ministries, ke bishop mo go yone. Kharabana ya me tshetla ke mma bishop. Modimo wa kagiso a re seogatse. Ga re go le ga le re tsile go gomotsa, re tsile go kgothatsa. Modimo wa kagiso a re seogatse. Re bala le go la Modimo mo lekwalong la ga Baroma, kgaolo ke ya boroba bobedi, temana ke ya 25 go ema ka temana ya 35 go ema ka temana ya 31. Romans chapter number 8 verse 35 to verse 39. E balaganjana e manyo tla re kgaoganya le lerato la ga Keresete a ke pitlagano kgotsa tlalelo e mahege kgotsa puriso kgotsa tlala kgotsa bosaikategang kgotsa poitshego kgotsa tšhaka fela jaaka go kwadilwe gape re tlhola re bolawa ka ntlha ya gago, re kaiwa dinko tse re tlhajwang fela. Nnyaya mo dilong tse tsotlhe re gaisa bafenyi ka ene yo re ratileng. Gonne ke a tlhomamisa gore go le loso, go le botshelo, go le baengele, go le magosana, go le dilo tse di leng teng, go le dilo tse di tlatlang, go le dinonofo, go le bogodimo, go le boteng. Le fa e ka bo e le sebopiwa sengwe se sele, ga go kitla go nonofa sepe gore kgaoganya le lerato la Modimo lo le mo go Kriste Jesu morena wa rona. Se ke le go la Modimo le ke ratang re le kgaogane mmogo, le ke ratang re gomotsanya ka lone, le ke ratang re kgothatsanya ka lone. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mo re sa tswang go bala teng re kopana le moapostolo Paulo a kwalla phuthego ya Baroma. Mahoko a mo letsatsi la gompieno ba gaetso a ra rona ba re leng halo, a ra rona bo rapule masika le ditsala, mafoko a lebagane le rona. Paulo ga a simola mo verse 35 a re ke mang yo ka re kgaoganyang le lerato la ga Keresete, kana keng sa se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. Ke batla go ha Paulo sa tswang go e bala setlhogo se se reng keng sa se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. Ba se ka itse gore re hano mo seemong se re leng mo go sone, mo seemong se re latlhegetsweng ke motsadi, mo seemong se re latlhegetsweng ke ngwana wa rona. Modimo wa kagiso a re seogatse. Mme le ha go ntse jaana ke na le potso e ke batlang re ipotse, ke na le potso e ke batlang re arabe gore mo seemong se re mo go sone se keng se se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo. A
a seemo se bagetso se nonohile go ka re kgaoganya le lerato la Modimo. Ke na le karabo bagetso, seemo se ga sa nonoga go re kgaoganya le lerato la Modimo. Seemo se ga sa nonofa go re kgaoganya le Modimo, ebile seemo se se dira gore ratamele Modimo segolo bogolo. Hello. Amen. Bouda wa tsela botsa gore a ke pitlagano e mahege, ke a itse gore seemo se se re pitlagantse ga batho ba le babedi ka re le mohela mo lapeng go nna le pitlagano, go nna le tlalelo e mahege. Mme re leboga Modimo ka gore Modimo o re tshegeditse. Se tshegetso ya Modimo re ka be re sa eme jaaka re eme jana. Ha ne se gore Modimo re tshegeditse re ka be re paletswe le ke go tla gonega, mme ka gore mautlwela botlhoko a Modimo a re fitlheletse ke gone mo re emeng bagetso re seemo se ga sa nonoga go re kgaoganya le lerato la Modimo. Bible ga ya tlhalosa ka seemo se sa losose ya re mmaba wa bofelo yo tla nyelediwang ke loso. Hallelujah. Amen. Ga gona sepe bagetso se se nonogileng gore kgaoganya le lerato la Modimo. Ga gona sepe se se nonogileng go ka re ntsha mo Modimo. Dafita o kile a bua a re ke tsholeletsa matlho a me kwa dithabeng, ana thuso ya me e tla tswa kae? A re thuso ya me e tla tswa mo go Jehova yo dirang legodimo le lefatshe. Ene Modimo yo ke Modimo yo sa otseleng, ene Modimo yo ke Modimo yo sa eteng, ke Modimo yo re ka boikanya mo dipitlaganong tsa rona, ke Modimo yo re ka boikanyang mo matshwenyegong a rona. Barwa le barwadi a pule le ba masika lotlhe a re lebelleng ko monneng wa mokgorogo, a re lebelleng ko Modimong yo gore ene Modimo yo a re gomotse, a re itekanedise, re kgone go bankanyetsa motsadi wa mma le ngwana a rona re phuthulogile. Ga gona sepe bagaetsho se se nonofileng gore kgaoganya le lerato la Modimo. Loso ga la nonofa ka re Bible a re mma loso ke mmaba wa bofelo yo tla nyelediwang. Letsatsi le tlatla le loso a tla budiwang dipotso gore loso le bolela la gago le kae, gore loso phenyo ya gago e kae. A re leboge Modimo bagaetsho, a re kgothatsegeng, a re gomotsegeng mo seemong se re mo go sone se, a re ngapareleng ka letsanka la Morena Jesu, a re ngapareleng ka Morena Jesu gore seemo se se ka sa re heketsa, seemo se se ka sa re palela. Hallelujah. Ke eng se se ka re kgaoganyang le lerato la Modimo? Ga gona sepe bagaetsho, go le purisego, go le tlala, go le tšhaka, go le baengele, go le bogodimo. Ga gona sepe se se nonofileng gore kgaoganya le lerato la ga Keresete. A re gomotsegeng bagaetsho, a re kgothatsegeng. Modimo ke yo, ke le neela Modimo, ke le neela mo nonofong ya Modimo gore Modimo yo a re itekanedise, a re tshegetse ka satla sa gagwe se se siameng. Modimo wa kagiso a re segwape. Ke a leboga mo Ona
gape batsadi ba leng gona le gorogang ra dumedisa gape ka leina la morena Jesu. Amen. Re utlwile bishopo o buile mahoko re le ba rapule le ba ramphetle ke dumela gore re utlwile a re ke eng se se ka re kgaoganyang le lorato la Modimo a le ga go le dipitlagano a re ka kgaogana le lorato la Modimo le mo Kriste Jesu a Modimo a re segogatse go na le temana e nngwe e kileng ya buiwa ke monna Modimo tafetare bangwe ba ikanya dikara tsa tlhabana bangwe ba ikanya dipitsi mme rona re tla nna ruma ka leina la ga Jehova a Modimo a re segogatse ke tsaya gore kone mahoko ao a phimana letsatsi batsadi a ra utlwelele le rotlhe ba re leng teng ha le ha re le ba rapule le batsadi ka kakaretso le mongwe yo ha le matsatsing la gompieno ke dumela gore ke mahoko a tsoseletsang amen jaanong re tla be re tsena mo legatong le lengwe le e leng gore re tla be re utlwa gore dikitsiso di eme jang gore ha re le mo seemong se thulaganyo di re tsamaela jang ra dikitsiso kana mma dikitsiso a le teng o tla ba tumela ka kwano a tla gore ba dikitsiso ko pele mme kana ka gore gape ga ke motho wa molapa a bojang ga ke itse le baruti ba bangwe ba mo molapa a bojang gongwe ba lo leng teng mongwe yo leng teng e tla re ko morago a re tsa re rapele la re tsele segogatso ga ke motho yala ke itela kwa kgakala kwa yala kwa ha lo batla go bona ko ke nnang teng ha lo tsamaele nna a Modimo a re segogatse re ka opela se hela ra emisa ra dikitsiso Yo tswana le morena ke mang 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 yo tswana Dumelang botsadi jo bo tlotlegang. Dikitsiso di ntse yana batsadi. Ka moso merapelo e tla bo e nna e tswelela ka 5:30 go tlhalla 6:30. Le lwa botlhano le Sateretaga. Phitlho e ka Mantaga. Gore Sontaga gore re tla bo ra go tsa mma rona le ngwana a rona. Go kalo batsadi. Mme lo sekola phatlala le metsinyana a teng. Thank you batsadi. Buitwa relo jwa Modimo jona kya bo batla aki budwe mo pilung ye bolelela ke mo poifong ke mo Juicy, oh.
Hallelujah. Ke ga lo intumele. Amen. Hallelujah, moruti. Amri mar so hats. Nyame ra le boga ke tsa hore ditsi sore di utlwile a kere. Utlwile gore tsamaela je kae. Ka go rilalo a re nne re maneng no keng. Motswana ile tle ra bua re hihing go tshwarana ka dikobo. A ra gone gore ha go mo gona le bothata teng. Ha o khona nteng o ka dira se o se khonang o ka khonnye o ka tla ka metsi o ka tla ka sepehela wa bo dirile a modimo a re se go hatse jaanong re tla be re opela ka botswerere jo ntse re opela ka jone re be re ema ka dinao re na le moruti ga se nnelwe o tla ba re tsela tshegogatso ya tsatsi la gompieno re be re boela ko malwapeng pele gape ke lebogela gore a ke re gompieno go mmudubudu a dikhwaere go eng bangwe ba ja monate jalo le jalo mme rona re hanwa a kere ra lo leboga batsadi re re modimo a lo sego hatse ha re o peleng re eme ka dinao tle re sego hatse Modimo wa boikanya mo go wena o wagile ora Yesu modina benzale nyora mere ropa katlafano masego Modimo raetso kgosi ya botshelo re ya go leboga mo phirimaneng ya letsatsi raetso re go lebogela maukwelo botlhoko a gago le tshegogatso ya gago morena raetso le hoko la gago le a bua gore mboloke raetso o botshabelo ja rona o thuso e gaufi thata mo tlalelong mme modimo a ka re ya go leboga kgosi ya botshelo ra ka gore modimo a me mo seemong se se ntseng jaana o ntse wa re bitsa wa re tlang kwa go nna lona ba lo lapileng mme raitso kgosi ya botshelo ra re ipele sejoko ya gago re ithute mo go wena morena ra re a lemoga gore kgosi ya botshelo raitso ga gona sepe se se tla re kgaoganyang le lorato la modimo modimo a ka ke a rapela batho ba gago ke ba morena ba se go hatse raitso le hoko le modimo a me le tlhogemedi mo dipelong tsa rona morena re itse modimo a me gore le ha diphego tsa lehatshe le di ka hoka ha di ka ke tsa re kgaoganya le lorato lo lo supile morena Jesu Kriste raitso ka go ya kwa mokgorong o ya go re swela go se ya botshelo raitso gore re tle re kgone go boalana le modimo re tle re kgone go nna bana ba modimo mme raitso re a leboga ke sone seo moopedi a kileng a opela pina a re gompieko re batho re itse go rapela ka ntlha tshegogatso ya gago mmoloki modimo a ka re a rapela ka leina la morena Jesu se go hatsa bana ba gago se go hatsa lolapa botlhe modimo a ka le ba ditsala ka Jesu Kriste morena le mmoloki re a leboga amen amen all right